Aklangso aklangso derder anke thiji ko. Oi, tiko Jarda, arloso atum ke kam nangkethiji bo ko, lapu-an set, kathang ok. Apotlo kachongvi. Apotlo kalilo, arloso atum ke itum pinso atum ason anke kali mati ko. Itum pinso atum ke choi genji, ereng angse ta dome, thak me. Arloso atum ke areng angse ta duai hidetji ko. Oh, chongvi ke ahok, ahok alam, na puta. Lake ahok lo. Anta arloso atum det ke, areng angse angse cheplok lap tita dotang ko. Eh, kalang ma, upai ja. Pute alam arjan langme pi bo ko, Jarda. Langme mede pura ko nang ta, chini lang ma, bang lahai YouTuber atum ke lahai ale che-en lo. Post ta post phru, video bonai ta bonai phru po lahai, subscriber ke-ong rere ke lahai lo. Ai, kosonsi ale kedo pu ma ko nang ta. Kosonsi ale kevedetpo. Ale vetha, lake nangkai ketheklong ahormu si ketheklongji. Lake langtang det ahormu ta, kelangver meme ahormu pina. Kosonsi viewer atum le ale kevedetpo. Lathu lok ke, arnisi angbong ta 100K, 100 subscriber, viewer dopiklo lake. Chini bo. Amazing! Ante itum ta YouTube channel non akimi chongpurong nang bo ko. Ma koson, itum ta bang okorjang akeme keme amohor nep dun nang ko. Jumeme junono alam pangrum ra, alam arjan selam ra, post nang ko. Anke subscriber ko-an ma, viewer ko-an ma, ketheklong dak po. Lapu thik lo chongvi, lapu le klem nang. Best idea lo la. Itum ta mo ke mo bang ason, subscriber pado-e na 1K palong nang ko. Itum ta anong pachethang nang, bang media atum pabang pre lo nang itum ta dei. Oh, chongvi, angko non nelong ison abidi dolang. Kopi abidi ma chongvi, nangthan serak non. Ajak pen itum YouTube chekhuli serak serak non. Abidi abang ke lapuson lo tiko chongvi. Komat ma areng angse, komat ma apini lumhing lumhang. Lote itum ta camera chali dun nang ko, direct YouTube along post tan tan det lonang, itum ta YouTube subscriber, viewer, like, comment, anke chelang mesen po ko chongvi. Nang ta chini bo non ke lapuson avideo si kelang renti puke. Chomang tha, chokpo, son tha. Mo ke sendal le keng obarak, arphek, bai wuk, pini bana chet, ti kangtum manang. Mo ke amonit aso atum, mo ke abang chetheklong lok lote, mo ke nanghan kenanglang ding ko he. Chomang tha nang ko, son abidi, mo ke itum aphan ta, nang sabang patha ang, vak lote kopulo. Nang chechak unji ma, ne chechak un-e ko, Jarda, nang ma puchot lo. Ne ke un-e, por nang pu un-e, un-e. Chechak un-e te mo ko chongvi, ne ta chechak un-e ko, lapu-an ke, ma si kesam nang patha ang, vak lapu-an ke. Bang lang dung lang theng le pu ko, upai avelo. Mo the alam, komat si ke-obarak, arphek bai wuk, pini bana chet, nang kephung tangji le, bang sangko lo-an, parok ahom, ekelang pongji le, ches, ches, hejim hejam det, chomang tha nang ne, kaprek kaprek, kemesen alam, akam, choklem bom tha do, dolang, lahai akam chomang tha nang ne bhai. Ante itum YouTube channel, akimi chongpuji pu, amen koson ke po ke. Amen bang lo ko, no tha det ti lon ta. Idea, ison. Amen nang lapuson le irang, jumi junu ta. Irang nang nang. Jumi ji bo ko. Degreeman channel pu le irang. Chongvi, ante degreeman puke kopi aphan si kipu damlo. Bai kono ta chini le mano anta. Degreeman puke, hor jun tangnak ong, hor jun keboho ong. Aphan si degreeman puke irlo. Hor jun keboho ong si degree ong si degreeman pulo. Degreeman ke puke, kejunu aphan si degreeman puke irlo dei. Nang chini bon ke nonke. Oh, nonke chinilo chongvi. Oh, son than pachini nang, son than pachini lote, sop ta, anuttin tame chini lapo. Son than pachini pulote, chini det hai, degreeman pulote. Degreeman pulote kejunu aphan li, degreeman pulote, hor kejun keboho nai, katangnak nai, hor kemukho nai, aphan si, ajar kin, ajar kin, aphule, aphule, adang, adang, jundet, jundet, aphan si, degreeman pu. Degree, hor kejun a-degree do ong, ong, ong pusi, degreeman pu irkok lo, si degreeman pulo. Degreeman pu ke chum, kejunu ahormu kali, ahopet ke. Ison lam matha dam tu pulote, ili Karbi alam ke degreeman pu kejunu dak, degree pu ke. Pi kejunu dak alam nang na, anta, office nami kali, labang ke, kejumesen. Hor jun kemurkho katangnak nai, kemurkho ludhian nai aphan si degreeman pu. Labang chinilo ne ta ke, chini pame kalo, chongvi. Na puta ahok lo, to mesen lo. To Jarda ke itum ta kedo ne ding olo, hem chedam lonang bo. Non chini chini dam lonang, chomang kala lonang. Ningve dun rai na. Ningve lang tulong, ekan bai ko. Ningve lang tulong ekan kan nai ta, pa-er dun nang. Ningve pa-er dun lo. Aja ta tulong lo, ningve ke pa-er long lo. Jumi junu alam ningje long lo. Anta chithi chet nangji he, ningje pura, ningje me pura, ningje ret nang ne. Bang ta, chithi ke ding tum do, naman pen pi pon nangji tum ta. Da, dam nang te, pajang krong nang. Pini la chongvi channel nangkelang atum do-an akorte ingjir atum aphan ta suri suri kardom. Lasi nanglitum aphan than pachini ke alamthe lapu henlo. Non alam nelitum nanglitum athengno ajat a-video tame nangvan pithek kedet apot nanglitum ning oiri lapen nelitum aphan nangdiya iknon. Lasi don atum pini la chongvi channel along a-video ke lapu-an si nangton iklo. Lasi non puthot ke-ongji a-video along chetong thu iklo nang. Nanglitum dome tangme dei ho. Lasi don atum pini bang lapu-an avelo. Lasi nelitum damde aphrang neli nanglitum athengno nanglun pikang chomji pu. Chomangkan along kepa-er dun alun. Lasi mane non pen charli ponlo. Mo chomangkan alun thek kedet apu. Kali mo kajirpo. Dei. Kalang uti ko bro, to lun to. La itum a-viewer kelang do-an akorte ingjir atum aphan parju prong tha. To don atum kecheng po dei ho, nangji-dun ding nang. Asap su thek pen. Netum lun kana thare, thare angtak so aise, angtak so nangpu nangne, nimso chingki thek aise. Nimso keme ave te, netum kechom kankan ke, he, he, he. He lang sami he, he, o lang sami ho, ho. Chok po don atum, non lun lap te mo chomangkan ke lun mo vedet po. Kanso ningve mat det mat kanpi ningve avedet pu ke chiri lo. Bye bye, bye bye, tata.